Hab ich früher selber gemacht. Weetst du, wat hier op'n Acker wasst? Wat du hier sühst, is Bookweten. Trotz sien Naam is he keen Getreide, sondern mit Rhabarber verwandt, en Kröter. Dor he goot op sandigen Bodden wassen deit, wöör he in de Heid häufig oder veel anbaut. Bookwetengrütt weer de Basis vun de dägliche Mahltiet. Hüüt hingegen warrt dat Mehl fiene veredelt. Bookwetentorte is ene Heidespezialität, de du hier in de nöögsten Cafés finnen deist. Ok Bookwetenpannkoken, de fröher to de Arme-Lüüd-Eten hören dee, warrt hier in de Restaurants backt un mit Sirup, Appelmus oder Preiselbeeren na Heidsche Art serviert. Test du de Bookwetenspezialitäten doch eenfach mal, di warrt bestimmt smecken. In de ünnerste Klass, dor stünn de lüttje Dirk mal op. De School weer noch lang nich to Enn. Pack sien Kraam tosamen un wull na Huus. De Schoolmeester fröög em: „Dirk, wo wullt du denn nu al hen?“ „Ik mutt gau na Huus, dat gifft Pannkoken, anners freet se mi de all op.“ Suerdeeg. Suerdeeg. Un denn settst du denn an mit beten Solt. Un denn Mehl rin, Bookwetenmehl. Un denn röhrst du dat mit Selterwater op. Un denn deckst du denn to un lettst en warm stahn. Un jeden Dag kannst du immer beten wat dorto doon. Nich allens op eenmal, dat geiht nich. Dat Mehl meenst du? Ja, dat Mehl. Also, man normal smecken deit dat beter, wenn du jetzt en lütte Menge hest to'n Ansetten un denn immer beten wat rutbacken deist un immer wedder wat to deist. As wenn du jetzt so 'ne grote Portion, dat geiht ja bi uns nich. Hier för 20 Mann kannst du nich so 'ne lütte Portion ansetten. Wann hast du das hier angesetzt? Dat heff ik Freidagavend. Freedag, also dree Daag hett dat nu stahn. Dree Daag. Man seggt immer so, af 48 Stünnen kannst du backen. Un de quellt ja immer wedder op, wenn de warm stahn deit un wenn du jetzt wedder anröhren deist un noch mehr, denn kannst du jetzt noch veer Weken von backen. Wat? Warum sind die so schwarz? Ich hab hier mal auf dem Thieshof welche gegessen. Ja, dat gifft zweierlei Sorten. Eenmal hest du dat schwarze Buchweizen, dat is dat echte. Un denn gifft dat een, dat is büschen gemischt. Dat is heller. Do in de Schöttel dat Bookwetenmehl. Lauwarm Water dorto, nich to veel. En lütt beten Solt un de Sahne man suer. Nu röhr dat goot dörch, bet du sweetst as en Buur. Denn lettst du dat quellen, een Stünn oder mehr. Un kriegt man denn Speck un dat Smalt ammer her. Op Füer nu de Pann, Speck un Smalt do dor rin. Wenn't brutzelt eerst, denn kummt de Deeg dor eerst rin. Wenn't so wiet nu is, ja, denn schall dat woll kamen. Dor löppt di dat Water in'n Mund tosamen. Fein knusprig de Pannkoken, herrlich gelungen. Nu Sirup dorop, dann freit sik dien Tung. Dann freit sik dien Magen. Un büst du't gewöhnt, denn seggst du: Ik heff nie wat Beteret kennt. Denn kummt di dat mannigmal över de Lippen: Ja, Bookwetenpannkoken, de steiht bi Rippen.